Duduk sini, peraso kau lemak melok ni. Malu aku di kamar terus. Iyo. Aku di gawe papi. Nah, nah, papi nak laju. Ah, malam. Siapo namo kau? Nama, nama. Oh, Edi. Oh, Edi. Ini. Bini aku ini gawe nak melok be gawe lanang. Siang malam, pagi sore nak melok ke bar, nak melok ke bar, beraso kau lemak di bar ini. Dak lemak. Yo, aku di kamar malu. Minta minuman yang biaso aku pesen, nak aku cicipke dengan wong rumah ni. Jangan kau tak minum. Baik dah dengan aku. Nah, habiske kagek. Uyo, Pi, tenang bae, Pi. Nah. Ini, Pi. Nah, minum, minum, minum. Oh, abang strawberry. Iyo, minum, minum, minum. Coba lemak raso tu. Nah. Nah, bawa tu. Nah. Pahit, Pi. Laku. Pahit ini, Mas. Hei, hei. Yang inilah yang galak aku minum ni, dak lemak kan? Lebih pahit dari jamu ini, Pi. Ini dak lemak kan? Ado yang lebih keras dari sini? Yang lebih mabuk lagi dari sini? Nah, iyo. Ada, Pak. Ada. Kita buka ya. Icip. Apa itu? Nah. Look at that. They need a dry wood to cook their raw food. Tapi jangan banyak minum deh. Lu jangan takaan sih. Serah-serah gua. In this man maniac down depression, got to survive. Deniration, this a rude, naughty rude, drifting dread. I and I at the road. Summer wolf in sheep clothing. Woyo. Look at Ada yang lebih berat dari sini dak minumannya? Yang lebih mabuk dari sini, Pak? Iya. Oh, ada kita, Pak. Maaf, Pak. Dari tadi Bapak minum bir ini sambil minum sambil lihat dompet. Bapak nggak punya duit ya? Hati-hati kau ngomong. Nggak, gini, Pak. Kalau nggak punya duit, tamu nggak boleh datang ke sini, Pak. Di sini tempat tamu-tamu elit semua ini. Hati-hati kau ngomong. Maaf, Pak. Aku ni wong kayo lamo, eh. Tangan ni ngomong. Sabar, Pak, sabar, sabar, ya. Kebun sawit aku di Palembang sano, Sumatera Selatan, puluhan ribu hektar. Nah, waya-waya minum cak ini, dak masalah bagi aku. Biaso bae. Nggak, Pak. Jadi kalau nggak ada duit, mending Bapak keluar, Pak, daripada Bapak marah. Mungkin Bapak udah mabuk ini, Pak. Nak berapo kau duit? Aku tu nak minta yang lebih mabuk lagi, bukannya masalah duit. Jadi masalah apa, Pak? Mak mano caronyo kau buat aku mabuk semabuk-mabuknyo, sehinggo aku ni kapan nyingok bini aku ini, nah, kapan nyingok bini ini, betino ini, tebayang gayung ini nah. Iya. I and I at the road. Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, kuanggap belum seberapa. Dahsyatnya bila dibandingkan dengan senyumanmu, membuat aku lesu darah.